Halo para penggemar otomotif, selamat datang di petualangan garasi kami. Ayo kenali 5 suara aneh di mesin mobil dalam sekejap. Pertama, suara mendecit. Ini sering kali disebabkan oleh belt yang sudah usang atau kendur, seperti jeritan peringatan. Ini menandakan belt perlu segera diperiksa atau diganti sebelum putus. Selanjutnya, suara ketukan atau knocking. Suara ini bisa menjadi pertanda masalah serius pada komponen internal mesin seperti piston atau bearing. Mirip detak jantung yang tidak teratur, ini butuh penanganan cepat. Lalu, ada suara desisan. Biasanya, ini mengindikasikan adanya kebocoran pada sistem pendingin atau vakum. Anggap saja seperti bisikan bahaya dari ular, menandakan ada tekanan yang keluar dari tempat yang salah. Suara gemuruh dari bawah mobil juga sering terdengar. Ini kemungkinan besar berasal dari sistem knalpot yang bocor atau rusak. Suaranya yang dalam dan berat menandakan gas buang tidak mengalir dengan benar. Terakhir, suara kertak saat berbelok. Ini seringkali menunjuk pada masalah di bagian CV joint. Bunyi ini adalah sinyal bahwa poros penggerak roda Anda sedang dalam masalah. Itulah tur singkat 5 suara aneh pada mesin. Tetap dengarkan kendaraan Anda dan sampai jumpa di tips otomotif lainnya.